жерде қалып қалмау керек деп өзім ойлаймын. Өйткені ол өзі үлкен еңбек етіп өздеріңіз білесіздер. Яғни оны өмірде пайдаланып жатса оқушы құба құп қойды. Біздің мақсатымыз өзі жаңағы үйреткен нәрсеміз далада қалмай, әр адам өзінің ойына алу ғой енді. Оқушы да өз бойына алса, одан артық бізге қуанышты сәт жоқ. Енді кез балсуға түсімен гүлдерді жасау кезеңдері, бұны енді қазір өздеріңіз көресіздер, балаларға үйретіп жатқан кездер, өзім де қалып жатқан кездер, әйтеуір бәрін жинақтар, әйтеуір кез басуға түсімен кішкене көрсетіп қойдым, бірақ та мұнда сіздер өздеріңіз шебер сұхбатта сөйлеп жатсыздар. Енді кез басуға қажетті құралдар түрлі түсті жүн, су бүркіш, сабын, бедер төсеніш, орақ, бедер төсеніш, бұдан айтып, қалай атар күлдіңе қалып,